Үтүө күнүнэн! Бүгүн биһиги быстах байыаннай дьайыыга сылдьар Чурапчы уолаттарыгар анаан минньигэс бичиэнньэни астаан ыытыахпыт. Бу маннык акцияны республика бары хаһыаттара тэрийдилэр, онно Саҥа олох хаһыат эмиэ кыттыһар. Онно биһиэхэ наада ынах арыыта, бурдук, саахар, сымыыт, разрыхлитель уонна туус. Саахарбытын сымыыты кытта эриттэрэбит уонна билигин манна арыыбытын кутуохпут. Билигин бурдукпутугар тууспутун кутабыт, разрыхлительбытын кутабыт уонна буккуйабыт. Дьэ онно бу арыылаах туохпутугар бурдукпутун кутан мэһийэбит. Тиэстэбит маннык буолар, билигин төкүнүктүү быһаттааммыт духовкаҕа буһарыахпыт. Печеньелэрбит буһан таҕыстылар, билигин буоллаҕына киэргэтиэхпит.